أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. O na Allah subhanahu wa ta'ala, o na tiga. Allah subhanahu wa ta'ala ni kamanen ŋa gan xawa nan tige. Allah subhanahu wa ta'ala ni kamanen ŋa gan xawa nan bati. Allah tigen dangen palle, o na salli faren kama sallallahu alayhi wa sallam. Allah ga na nema a do kisiye, Allah ga na jigini faren kama. A do faren kapalle mo, a do faren koje dunko. A do sere wo sere ga toki faren ŋa gilli duna di ma alqiyama kota. Ken ŋa gewani maremu. Warini kata ga yi tafsiri ŋa suratu Sajada. Ken tafsiri ŋa warini kata ga yi ken ŋa. Sura ke, o la 20 aya ya xara di. O sigi noxo be Allah subhanahu wa ta'ala a ga ra koyi nanti soron ŋa no ŋa ni. I ga garanden dabari, hadamarenme i da taga, a taganden palle, hadamarenme nda koɲa, kafirin da koɲa, est-ce que i ku ŋa na kara ya gilli wa? Allah ra koyi ya ken kota darsundi. Nanti kahiru ŋa na kara, o nda kara o gilli ya, kahiru ɲagu donga ra sigi Allah subhanahu wa ta'ala jomme na gane. Kahiru ŋa loxon ta o be kitana. Allah subhanahu wa ta'ala ken ci koyi, ken kota darsu dangi tegedi. Arjanna dunkonu xadi, na koyi nanti i ga nda ro arjanna di. Kubenu ga ɲi gilli wuru noxondi nan calli. I ga Allah bata nan giri na mullin calli. Allah ti ya wo taxi dangani arjanna noxondi, yaxe ma ken ŋari toro ma muga bala. Allah ti ya ken taxi dangani arjanna noxondi. Na ɲi lerini xadi mumini masayila, a do nanti sere be ga ni mumini ɲe. A do sere be ga ni fasiqi ɲe. I nta bana Allah noxun ŋa. Ku nta ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala noxun ŋa. Allah ti mumini. I ke Allah noxun ŋa, muminu be no ga tongoli ti i ke Allah yi. I ga da golli siren golli. I ke na kullo ni arjanna di, taxi ŋa arjanna nka. Ti gollun cawabun ŋa quoi. Xa soro be no ga ɲa golli buru ɲaŋano ɲa duna ke noxondi. I ga di ke Allah ayun garandi. I ke Allah subhanahu wa ta'ala ni rono jahannaba yimbe ɲa di. Waxatin dambinde su i ga na ra muru nanti mbugu yimbe ke noxondi na saye katiya xadi. Na sababu ɲa i ga ni duna ke di i ga da garande be dabari. Nanti kalle halle wulli ntanu i ga daga wulli. I daga du yimbe noxondi ken ɲa ɲa sababu ni daga jahannaba yimbe noxondi. Ken kota ŋo sigi ke ay 20ndi ke. Ken bire ŋa lenko a gilli ay 21ndi ŋa Allah duŋen kama. Nan daga warama ay 30ndi ŋa, ken ŋa gemme soro la fen ŋa. Allah ga no o gem na sawaban ŋa. Naam. Lenki ayi ŋa, hasa hinna kahiru ɲa kamma quoi. Allah da koyi, sere be ga nu ŋa ran fasiqinu ŋa, i ga kafiraxu, waxati wo waxati. I ga na ra muru tiya baka, i na sage kati yimbe ke xali, i ra ntaxa baka noxondi. I na ti xa temi, yanga xate ŋa xa ga ɲi garane dabarini ti kebe yi. Allah ti, gilli duna noxondi kahirun ta bina de. Allah kuna. A ti, ولنذيقنهم، wallahi. Mi ke Allah subhanahu wa ta'ala ga di temundi. ولنذيقنهم. Mu ko Allah subhanahu wa ta'ala ga da kahirun ku temundi gilli duna di. من العذاب, gelli yanga xate ŋa, الأدنى, duna yanga xate, yanga xate bucinne, الأدنى ni ho bucinne, duna yanga xate ga tora ga be kita duna di, ken ni duna yanga xate ɲa hino. I gono ŋa tini ke aye, ken ɲa gelli faren ŋa waxati be yi, o nda wutunu ŋa Badri ga jangen kota, Makka ma toxo Makka noxondi, nanti yanga xate ŋa ma kita. Sere ga ma karanda ŋa ni Sudan cere daga. Ken ni yanga xate bucinne Allah ga ra taxi maxa. Mais har xummane kahiri, tora ɲani kamma duna di har xummane. Har lenki kahiru. Tora sugi kamma ken ni duna yanga xate ɲa hino. Ken ni bucinne ɲa quoi. Mais la xala xalle, Allah ti, Allah kuna xalle yani. Mina kafirun ku mini temundi duna yanga xate bucinne ke ya quoi. Voilà. A ti, ولنذيقنهم، wallahi, mo ko Allah ga di temundi, من العذاب, Gelli bakka yanga xataye ŋa الأدنى, hube tinten ga ni. Ken ni kanga duna yanga xataye ke, ga tora ke be saqi kamma duna di. Ken ni duna xalle hinu. Laxara xalle xa. A ti, والعذاب الأكبر. A ti xa laxara xalle ke. Ken xanu ŋa nde. Duna xalle ke ni temuli ke, mais laxara xalle ke, ken ɲa ni xoren quoi. I na ke, mais Alla ni temudini duna yanga xataye ke maniya. Na tora yogo saqi kamma duna ke do maniya. لعلهم يرجعون. Kata ko da i na sage kati Alla. I na Alla tora yogo taxunu kahiri maxa duna ke noxon di. Yanga xataye buccinne ya ni. A ga taxini maxa duna ke noxon di. Do maniya. A na a dola ay go a di. I na simme mina sage kati Allah سبحانه وتعالى. Alla na taxini maxa do ke ɲa. Ken bire Allah سبحانه وتعالى, والعذاب الأكبر. A do العذاب الأكبر. Yanga xataye ke be xoxore. Ken na mina, ken na laxara. Mais duna xalle ke Alla na ken taxini maxa ti maniya. لعلهم يرجعون. Kata ku da ŋa ni, i na sage kati Allah سبحانه وتعالى, mina tubi. Tubanon xa tubi di xa. Har lenki, tubanon xa tubi di. Mais Alla na yanga xataye ken taxini kamma duna ke, duna yanga xataye ke, ken ni buccine. Mais laxara xalle ŋa no ŋa nde. Xa saro laxara xallen billa ke duna ŋa xataye ke ga na ri. Ay gora ya sababu wa. Mina sage kati Allahu سبحانه وتعالى ŋa quoi. Kuma wala koni moxo be. Ken bire ŋa. Allahu سبحانه وتعالى ndal gadi. ومن أظلم, sere su nta koxan toranta sere ŋa. ممن, koxan toranta sere be nan xoto sere cuwa. ذكر, sere be ga ra simmandi. بآيات الله, بآيات ربه, ti kaman kaba konu ŋa. ومن أظلم, ko xa na no ŋa ni sere be ga n toranta, ممن, nan xoto sere ŋa. ومن أظلم, ko xa na no ŋa ni sere be ga n toranta, ممن, nan xoto sere ŋa. ذكر, i ga ra sere ke be simmandi, بآيات ربه, i kaman kaba konu ŋa. I ga ra Alla xallen xaran ŋa n dora maniya, ثم, simmandinde ke halle, أعرض, a xusa yille, عنها, baka Alla yi quoi. Ko xa n toranta ke. Sere be ga da xiri na Alla xallen xaran ŋa ni, a ra Alla xallen mugu, Alla xalle ke muken palle lew, a yille ɲaŋini baka Alla xalle ke, nan bara Alla xalle ke dabarini. Bimana sere su nta no ŋa ni sere be ga n toranta ke kama ŋa xate. Tirinde nanti, ومن أظلم, ko xa na no ŋa ni sere be ga n toranta, ممن, nan xoto sere ŋa, ذكر بآيات ربه, i ga ra sere be simmandi ti i kaman kaba konu ŋa. ثم, a simmande ke halle, أعرض عنها, a bara bakiya. A ra duɲa ŋa ni baka, a yi ko a simmen palle. Alla da, Alla ti mani. Allah سبحانه وتعالى ndali, a ti, إنا, i ke o ko Allah سبحانه وتعالى, من المجرمين, gelli yango junubu xoro ɲaŋano ŋa, gelli goluburu ɲaŋano ŋa, منتقمين, o ko ni bimbagandano ay. I nta pesene ko, i ke arni i sura ga bane bane. إنا, o ko Allah سبحانه وتعالى, من المجرمين, gelli yango deri ɲaŋano ŋa, منتقمين, o ku ni tambu tugano ay. Warno tammo tugusi di, ho ɲana. Warno a tugusi di bane, bane, bane. ومن أظلم, sere nta toranta sere ŋa, sere be ذكر, i ga ra sere be simmandi بآيات ربه, ti kaman kaba konu ŋa. ثم, simmandinde ke halle, أعرض عنها, a ɲenge baka a yi quoi. Alla ti ken nta pesene. إنا, i ke Allah سبحانه وتعالى, من المجرمين, gelli yango deri ɲaŋano ŋa, goluburu ɲaŋano ŋa, منتقمين. I ke arni tambu tugusi di, i ke tambu tugana yi su di quoi. I arni sura ga i yanga xatana. Naam. Ken bire ŋa, Allah سبحانه وتعالى, a da kahirun maxankuton kora ŋa ni, tora be ga n xawa kitana, a ri na kun kora ŋa ni, sere be ga da Alla ayan kanda, an ga ma duŋa, an ga na kiɲa Alla yi, Alla ti ken nta pesene. I na Alla pinko mi, an nan balli baka ma, an na ho dabari. Xa ti ke xoni a ri tammo tuga kahirun di, إنا من المجرمين منتقمين. Alla warni golle ke be ga da dabari, Alla warna tammo tugu sira gi yanga xatana, yanga xaten poxoten. Ken bire ŋa Allah سبحانه وتعالى ŋa ri ni annabi ɲimen xibaren kora ŋa ni kita. Sora ke la fenga ke ŋa ni Musa عليه السلام. A ga kahirun xibaren ŋa, a wari Musa xibaren kora ŋa ni sora ke la fenga. A ti, ولقد آتينا موسى, danxanaxu maxa, o ko Allah سبحانه وتعالى kinindi Musa yi, الكتاب, kitaben ŋa. فلا تكن, Muhammadu, an ken na maxa daga ɲa. Wala mo na ta an ken be ga terinkene digame Alla ga ti Muhammadu, an na maxa daga ɲa, ken ni digame ŋa faren do Muhammadu naxa عليه الصلاة والسلام. Xa digame ŋa ro sere su wa. Sere su wa ŋa digame ke terengana. A ti فلا تكن. An ke na maxa daga ɲa. في مرية, sikka di. من لقائه, gelli Allah subhanahu wa ta'ala gemmalle maxa ke. I gonu ti ke لقائه ni maniya. An na maxa daga sikka, nanti fare sallallahu alaihi wasallama, a do Allah subhanahu wa ta'ala ga gemu wuro be, na daga kammundi, ken na maxa na ngani sikka yi. قال قتادة, Qatada ken da ken ya ko a ti wuriya, nanti ke liqa'i ga ni ke be, baka, nanti Allah fare ti sallallahu alaihi wasallama, i da Musa ŋari, wuro be i di ga setuna daga i da Musa ŋari. Tana maxa sikka ken di, fare ŋa ti i do Musa gemuna hige sagandi kati Musa yi quoi. A ga ti do Musa da me ŋari, tana maxa sikka ken di, i go nda sagandi kate. Nanti Allah ga ti, فلا تكن, an na maxa daga ɲa في مرية, sikka di, من لقائه, gelli a gemmalle maxa ke. Ti ken gemmalle maxa ni maniya, nanti Allah fare ŋa ti, i da Musa da me ŋari wuro di, wuro be i di ga daga kammundi, i ga da wurun terne dabari, i do Musa da me ŋari, ken na maxa ra na sikkandi, faren do Musa da me ŋari ya, i gonda hige, domire ke sagandi kati kaŋa Musa. A ga ti, ولقد آتينا موسى, o ku Allah subhanahu wa ta'ala kinindi Musa yi, الكتاب, i da kitaben kini. فلا تكن, an ke na maxa daga ɲa, في مرية, sikka di, من لقائه, gelli gemmalle maxa be, faren do Musa ga gemmalle maxa be ya, an na maxa sikka di nanti قد أرى, faren da Musa ŋari ya, ولقى موسى ليلة الأسرى. Wuro be, faren sallallahu alaihi wasallam, a do i ga daga kammundi wuro be, faren do Musa da me ŋari, ken wuro di ya, an na maxa ɲa sikka yi ken di. Ken bire ŋa wala liqa'i hige, an ga na mala na hige wutu, hige na sagi nanti, an na maxa daga ɲa sikka di, من لقائه, gelli a gemmalle maxa ŋa nanti faren do Musa da me ŋari ya ken, an na maxa sikka ken di quoi. Ken bire ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala le tini xadi. وجعلناه, a ma ŋari, hige toujours, digamen ba Musa kamma. وجعلناه, Allah subhanahu wa ta'ala ti, i da Musa ɲa لبني إسرائيل, Bani Israila kon danŋa ni, da bimana, i da Musa ɲa annabi ɲimme yi, Bani Israila kon danŋa ni. Allah subhanahu wa ta'ala, وجعلناه, ay, وجعلناه كتابا. O da kitabe ke be Musa la gari, o da ken kitabe ɲa Bani Israila kon, ɲa kini Bani Israila kon ɲa quoi. وجعلناه, ke na mane ke domire ga sa ina ga ti kitabu gere. A ga ti وآتينا موسى الكتاب. O da kitaben kini Musa yi, وجعلناه, ay الكتاب. Ke be, kitabe ke be a kini Musa yi. Allah subhanahu wa ta'ala ti i da ken kitabe ɲa Bani Israila kon danŋa ni هدى, kande hoyi. I da Bani Israila kon danŋa ni kande hoyi, لبني إسرائيل, Bani Israila kon danŋa ni. وجعلناه هدى. I da kitabe ke ɲa kande hoyi, لبني إسرائيل, Bani Israila gan kon danŋa ni. Voilà. Yogonu ti ay جعل موسى هدى. Yogonu xa ti ay, ti Allah ti da Musa ɲa kande hoyi Bani Israila kon sababu ŋa. Musa ɲa Bani Israila kon kande sababu ŋa. Komi o la domiri ke toujours, a ga ti وجعلناه, hu ke, to anu ɲugo da sagandi kati Musa alayhi salam, yugo nda sagandi kati kitabe ke. Bon. A ga ɲa moxo siri, a ga ɲa kitabe ke, yokolo kitabe ke li, Musa do kitabe ke li. Kitabe ke na ɲa so ni kanda, Allah la kitabe kini koyi, Allah la kini Musa yi, a ra gari. A ga ɲa Musa me yi xawo, an ga ra ko moxo siri, a wa sana. Allah la Musa ke kati Bani Israila koyi, na kitabe kini Musa yi, ke ɲa Bani Israila kon danŋa ni kande sababu wa. Wala ken daga ti, وجعلناه, o da kitabe ke ɲa, هدى, kande sababu wa لبني إسرائيل, Bani Israila kon danŋa ni. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وجعلنا, o ɲaŋondi, منهم, baka Bani Israila ganko ku be ga tokki Musa yi, أئمة, o da imman ko bagendi di. يهدون, i ga xirinde ɲaana, i ga kandande ɲaana, بأمرنا, ti Allah subhanahu wa ta'ala ɲamariyen ŋa. I ga kandande ɲaana ti Allah subhanahu wa ta'ala ɲamariyen ŋa, i ga soron xilli kati tonŋa, ti Allah subhanahu wa ta'ala ɲamariyen ŋa. يهدون أي يدعون إلى الخير. I ya soron xilli kati xeerin gollen ŋa quoi. يهدون, i ya kandande ɲaana, بأمر الله. Wala ti Allah subhanahu wa ta'ala, kati بأمرنا, بمعنى بأمر الله. Ti Allah subhanahu wa ta'ala i me ɲamariyen ŋa, i ya kandande ɲaana, na soron xiri kati tonŋun ŋa, ti Allah subhanahu wa ta'ala ɲamariyen ŋa, i ya soron kabana ti hosire ɲaŋe, soro hobure ɲaŋe ŋa, i ɲamarini ti hosire ɲaŋe ŋa. Ken na ga ti, وجعلنا منهم, o ɲaŋondi Bani Israila ko di, أئمة, imman ko, o da ken bagandi Bani Israila ko ku di. يهدون, i ya kandande ɲaana kati tonŋun ŋa, بأمرنا, ti Allah subhanahu wa ta'ala yimme ɲamare ŋa. Mais i da ke kita kan bire, لما صبروا, waxati be i ga sabari. Tora be ga ɲaani a do dina ke batten ŋa. I ga da su muɲi, i ga da toran cu muɲi waxati be yani, Allah ga da ɲa i mankoyi baka Barsalan kondi. Wala, i ma i manka o ke kita xawde, Allah ta لما صبروا, waxati ke be i ga sabari. وكانوا, i ɲi, بآياتنا, ti Allah subhanahu wa ta'ala ayu kuwa, يوقنون, i dan xanaxunto ɲi ti Allah subhanahu wa ta'ala kaba kunun xay. Allah ga da ayu kuwa ya kandi, i dan xanaxunto ɲi ti kun ŋa yogo xadi. إن ربك, an kaman payre, هو, a ken Allah, يفصل, a wa hatanpanciye ɲaana, بينهم, komon me naxa, يوم القيامة, alqiyaman kota. فيما, hondi, كانوا, i ga ɲi, يختلفون, i ga ɲi me soxini ke be di, alqiyaman kota, an kaman ŋa hatanpanciye ɲaana komon me naxa ken di. Ken ga ti, إن ربك, an kama, هو, a ke, ken ga ni Allah yi, يفصل, a wa fatanpanciye ɲaana, بينهم, komon me naxa alqiyaman kota. Na tonton do garanten bugu me di. فيما, hondi, كانوا, i ga ɲi, يختلفون فيه، كانوا فيه يختلفون. I ga ɲi me soxini ke be di alqiyaman kota, Allah wa ken tonŋun da garen baka me di. A na ti karsanu, karsa xallen tonŋa, karsa xallen garen ŋa. Tonŋu ni tonŋu mugu, garanten ni garen mugu, Allah wa ri kiten dabari alqiyaman kota komon me naxa. ولقد آتينا موسى الكتاب. Allah subhanahu wa ta'ala ti kira kitaben kini Musa, i ken ga ni Tawreta ŋa. فلا تكن, an ken na maxa daga ɲa, في مرية, sikka di, من لقائه, gelli Musa do faren gemalli maxa ke. وجعلناه, o da kitabe ke be ga da kini Musa yi, o da ɲa, walma o da Musa yi me ɲa, هدى, kande yoyi, لبني إسرائيل, Bani Israila kon danŋa ni. وجعلنا منهم أئمة, o ɲaŋondi baka Bani Israila ko, o da immanka xoro mbagali Bani Israila ko di, immanko ku benu, يهدون, i ga xirinde ɲaana kati tonŋun ŋa, i ga kandande ɲaana kati tonŋun ŋa, بأمرنا, ti Allah ɲamariyen ŋa. لما, i da ke ɲimmanka xo kita kan bire, waxati be, صبروا, i ga sabari. وكانوا, a do i ga ɲi, بآياتنا, ti ko Allah kaba kunun ŋa, يوقنون, i dan xanaxunto ŋa, i ga dan xanaxunto ko Allah kaba kunun ŋa waxati be, i ga soxo Allah xallen ŋa waxati be, Allah ɲa immanko soro na ŋa ni. إن ربك, an kaman payde, هو, a ke, يفصل, a ke ɲa na hatanpancinde dabarini, بينهم, komon me naxa, يوم القيامة, alqiyaman kota, فيما, hondi, كانوا فيه, i ga ɲi ken pi be di, يختلفون, i ga ɲi me soxini ke be di alqiyaman kota, Allah wa ri kiten dabari, na hatanpancinde dabari na alqiyaman kota. نعم. أولم يهد لهم. A ti fare, ku benu ga kammanan ke ŋarandi, yala ma bangi danŋa ni ya ba? Yala ma kande kunda, bi mana ma bangi kunda ŋa ni ba? Ku garanto benu ga kammanan ŋarandi. كم, an ga ba, أهلكنا من قبلهم, o ga da jama be halaki kaane. Ummatonu benu ga dangi o ga da halaki kaane. Yala ke juma bangi kunda ŋa ni a sabe kun ŋa i nan ke ŋarandi. أولم يهد لهم. Yala ma bangi danŋa ni ba? Ku benu ga kammana garande nda bara harsa. Garanto ko a ma bangi kunda ŋa ni ya ba? كم أهلكنا, jaman nan ga ba, o ga da kun halaki, من قبلهم, kun kaane. Jama be ga dangi kaane o ga da halaki. I ga be ɲa ne من القرون, gelli jama dungonu wa. Gelli jaman dungonu benu ga dangi, jama xoronu benu ga dangi. Qarnu, qarnu, kame sine, kamo ili sine. Kulli na ken dangi kuncu kari kaane. Est-ce que ken jama be su ga ri nan kari kun kaane wo? Harsa ken ma ɲi kunda ŋa ni taxasinde ya ba, i ga hinne ti nan ke ŋarandi. A ma bangi danŋa ni a harsa ba. أولم يهد, a ma kande bi mana nan bangi danŋa ni. Est-ce que harsi kun ma dan xaranŋu kita ba, i ke Allah ga da jama ke be su halaki kaane kundu? Gelli jama dungonu. يمشون, ya terene, في مساكنهم, i ga da ku benu halaki, ya tereni noxun ŋa, ya ri ni yogonu ŋa, ya tu nanti ku hay ka xaso ɲa yi, manda ku kanu kara Allah yanga kara yani ku kara i meno terene kun kanu di, wuro lo ke. يمشون, ya terene في مساكن, i taxu dingironu ŋa. An na ri debe ŋa, an to ho ŋa lanu ŋa ni, i na ta Allah da kusoro halakiya. An coro ko a terene kundi wuro lo ke, Est-ce que an sama bangi kunda ŋali ba i na hakkile ta ingira an garani ba? Inna fi zalika. Awa ku kononu di. An na li debe ŋa, debe muma nan kuru, kuɲa ɲi sene, sene daga sene deben di, na kuncu halaki. Har si kunŋa terre kunde budi kuma simme. Allah ti inna fi zalika, awa ke di. La ayati, kaba ko ɲana ken di, afala yasma'una, yala i nta mugini ya ba. I nta mugini ya ba. A ga menu wa terne, a ga ku menu wa faren garandi, a ga wa terne soro benu ga di annabi ɲimmun garandi, bone be ga di kita. Ke a wa terni kun palasun ɲe kundu. A ga da to nanti ho ma ke debe kara, ho ma ke jamane kara. I ga di annabi ɲimmen garandi yani, o ko ha, ken ga annabi ɲimme me a ga ri ka to ko gay. Yala kun ma hakkile ga i ga simme mi ga mugini ya. Yala jakka ma diga me ke mo mamanu cere. Awalam yahdi lahum, yala ma bangi dangani ya ba. An ciro ko men wa an garandi, garanto, ama bangi garanto nangani ya ba. Kam ahlakna min qabl min al-qurun. O ga la sere ke be su halaki kun kane gelli jama dungono. Kun kali i annabi ɲimmu ya garandi ko kun moke. Yamshuna, i kun garanto menu ya terene. Fi masakinihim, garanto, garanta banu ku taxu dingiranu ŋa. Inna fi zalika, awa ke di koyi. La ayati, kaba ko ŋa ke de. Afala yasma'una. Yala ay kunta mugini ya ba. Toro antiya i ga tonŋu muku ba. Keni toro antiya ya mugini de. Mais Allah ma tonŋu ŋurjagen li torondi. Awalam yaraw. A ti yala kafirunu kuma ŋari ya ba. Anna, o ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nasuqul ma'a, wa jinge su na jinguji. Nasuqul ma'a, o ko wa jinɲankandini. Ilal ardi, katti wuɲeŋa. Al jurza, wuɲe ke be ga ni sappi ŋuɲe, ŋuɲa kante kante, sappi ŋuɲe ga ni. Wa jinɲankandini katti ke ŋuɲe. Jinɲankayen palle, fa nukhriju bihi, o na bagandinde ɲa ti ken ŋuɲe, e ken jiya, zar'a, sogo honu. Ta'kul minhu an'amuhum, i kara na, i na burunŋa i gene baka ken nema di. Wa anfusuhum, i menu ga i gene baka ken nema di. Afala yubsiruna, yala i kun ta hakkile kita ba. Parce que al ardul jurza, wuɲe be ga ni, wuɲe be kante, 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 kante ŋa ni. Xa kamme ŋa ni yan xa, a na wuɲe ke raga na a yitindi. Huntaron na bagadi, haramare mungi na hankitadi, a ga dabanu na le bakadi. Yala ke suma wa sikunda ŋa ni kaba koy ba. I kun ga ti na so onda karota gilli. Allah be ga ri na ke wuɲa kante wulli kundu. Wuɲen kante, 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 kante. Na kella ga na kawli na sokke mbagandadi. Na sohonu mbagandadi. A ku ɲa birene, a ga na burunga birene. Kamane ke be la ke be da wari yo. Est-ce que ke ŋa korona kawli ni ba? Afala yubsiruna. Yala, ya go ante ga ŋari ba? Ay sonno ŋalle, ke ɲa canki ba ke maxa. Ken Allah ga ta awalam yaraw. Yala i ma ŋari ya ba. Anna nasuqul ma. O ko Allah subhanahu wa ta'ala wa jinɲankandini gilli baka kammundi. Ilal ardi, na wara wuɲen noxondi. Wuɲen na kammun na jinna giri kammundi. Na li katti wuɲen ŋa. Wuɲe ke be jurza. Wuɲe ke be huntu hoy men may bakadi. Wuɲe yani har huntu hoy men may bakadi. A kante, kante, kante yani. Mais Allah na kamme ɲankandi ke wuɲe di. Fa nukhriju bihi zar'a. O na ri sogo honu bagandi ti ke ŋa. Ta'kulu minhu an'amuhum. I dabanu ŋa i gene baka ken di. Wa anfusuhum. I menu ŋa i gene baka ken di. Afala yubsiruna. Yala i kun ta ŋarini ya ba. Ma hakkile yanti. Wa yaquluna. Kahirunu ku Muhammadu. Kahirunu ku wa ti nan dangani. Mata hadha al-fathu. Kan bire na an ke na ke demane garinde. An ke ŋa ti na Allah warna an ke dema ku kama. Allah warna an dema, Allah warna an dema. Allah na an ke dema kan bire fathu ni kunye ɲana an ke na kan bire kita. Mata hadha al-fathu. Kahiru ŋa n tirindi Muhammadu ga xortini. Na danke ŋa ti Allah demande ŋarna, Allah demande ŋarna. Allah na ke demande na an ke maxa kan bire kita de mata. Allah na an ke demande ku kama kan bire kita. In kuntum sadiqina. Gella ga ke be kono tonŋu ɲagani. Nan ta Allah warna an ke dema. An ga hankan kito ku kama mata, mata, kan bire gani. Qul. Fare, Allah ti fare nan ti dangani. Yawmal fathi. Allah demande ŋarni kota be. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum. Ku benu ga kafiraxu, i limana gangaxun ta honaniya. Kafiri, ken kota ŋa a limana gangaxun ta honarana. Wala hum yunzaruna, i nta terengene xa. Nan toxo mini tani ga hari na takini, taga takini. Alla yanga, Alla xo ni demanden ga ri kota be ke. Hara ga nda tongondi a ken taga na hana. Comme Alla yimme ga da ko. Nanti waxati be, xe faru ga ri ti dalli banganton ŋa. I ɲaxali ti ke be gi men noxun ŋa gelli tuwaaxun ŋa. Alla la yangan xate, i ga ɲi xortini yangan xate ke be, Alla la yanqandi kamma. Waxati be ga da Alla yangan xate ŋa ri ti o tongondi. O tongondi ti Alla baane, o kafiraxu ti ho tana so kuma hilandi kapa Alla. Alla ti ranke digame konŋen ta ho na ni a kota ŋa. Parce que yangan xate ŋa na yanqa kayirin kamma halle. Ay tongondi ta ho na. Alla ti faren na kidaŋani. Kota be Alla demanden ga rini. Ken kota ŋa wuɲe ŋa na ɲa. Silaminu ŋa ra sen gidi kamma. Kafiri, hara ŋa tongondi a yangan xate pa, yangan xate ŋa ɲanka waxati ŋa. Alli manu ken taga na hana. Inta ta imme kinna ŋa ولا ينظرون. Inti tani gana imme. Inta ta imme kinna. Xa fare, فأعرض عنهم. An ke ni wari ni sakunko. An ke na ɲange bakke maxa wal, ke be ga liŋi da i na dabari, ke be ga liŋi da i na ko. وانتظر, an nan teringe, maxa pese. إنهم, an da ku kafirun ŋa re, منتظرون, dugundire muɲen. Dugundire muɲen, i wara. Soro ani منتظرون, dugundire muɲeni. I tere ga da, i lagaru ŋa ɲa ke be an ke ni wara ban. An ke nan terinke. Maxa perse, i na kame digame ko an ke na maxa perse. I kunni dugundire muɲe wara. I ga n terinka mo, mani dugundire muɲeni. Parce que يتربصون بكم. I kun pa kamma nan terinke ta ku ŋa nanti saɲe. Xibare be ga na ri doro, a ra ɲini balaw ŋa na xa hobule na kitabane. I tere, i kun tere gente to ho jenga heti. منتظرون. I ga tere nge ti maniya. Na ga dugu geli bone be ndar tan, a na ga wutu i kun na tuma. Comme i ga ti, yatinya sugana ɲan sa نتربص به ريب المنون. O a tere ngana tan ni sinen balaw da hinu na tan na ro kya daga na kya kenda karabana ga waru ni me. منتظر har, i kun pa tere ngana har tere ngano ɲani. Tere nganda na xoro ɲani taxayi, a ga xibar ke ga lagari moxo be. An ga ni ga tere ngabane. A lagari ya kamma min top. Ke a na ga ti إنهم منتظرون. I kun tere nganda no ɲi quoi. Ya tere ngane bana tanni. Xibar ke ga lagari moxo be. Ke a na laga ti فأعرض عنهم. Muhammad an ke na ɲinge bakki maxa i ni sagon ko i ni sagon ɲa. إنهم, an da ku la kapano ŋa ri de. Ke la kapano ŋa ri de. منتظرون. Tere nganda no ɲani. Ya tere ngene انتظروا. An nan tere nge. Alla ga ri ke be ɲa kan tere nge, i kun pa kamma nan tere nge ya. إنهم أي أنت منتظر وهم منتظرون. An ke ni tere nganda na yi, i kun ni tere nganda na yi. يتربصون بكم الدائرة. I kun pa taxu na ga tere nga ti maniya. Sinen balaw ta hinu ŋa doro ga ga la maki ma ko. Mais a kun ga taxunu, a ga mani duku, Alla ga ri ke be ɲa. A kun pa taxunu na ke duku. A ga sun da ko ke da a kun nan tere nge, i kun nan tere nge, ma perse. Voilà. Naam, ken sora ke lagare. Ana mura Allah subhanahu wa ta'ala, ma wala ko Allah ganna, e ona hatiya. Allah ganna o famulini. Allah subhanahu wa ta'ala nda ko, ona wurri tabane gadi, o la la nda ko kuno wurri tabane, après ona wara. Voilà. A ti, ولنذيقنهم, wallahi, mo ko Alla ga ri temundi, من العذاب, gelli yangan xate ŋa, الأدنى, a wo tinte. Yangan xate tinte ya ken kita. دون العذاب الأكبر, kati yangan xate xore billari. لعلهم يرجعون, kata ku da i na sage. دون العذاب الأكبر, kati yangan xate xoren billari. ومن أظلم, ko ga toranta, ممن, nan xoto sere ŋa, ذكر بآيات الله, i ga da sere be taxundi na Alla xallen karaŋani. ثم, ken cu halle, أعرض, a yille duɲangendini, عنها, baka Alla xalle ke. إنا, Allah subhanahu wa ta'ala ti, ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah subhanahu wa ta'ala, من المجرمين, gelli junubu derɲaŋanu ŋa, kafirunu ŋa, منتقمون, binbagandano anu, o arno i suraga bane bane, o go yange xatana. ولقد آتينا موسى, Allah subhanahu wa ta'ala ti danqanaxu, o kinendi Musa yi, الكتاب, o la kitaben kini Musa yi. فلا تكن. An ke na maxa daga ɲa. في مرية, sikka di, من لقائه, gelli Musa gemmalli maxa ke. وجعلناه, o da kitabe ke ɲa, walma Musa ke be ga ri kate, o da Musa yi me ɲa, o da koti da domire jagandi kati Musa yi. I da sagandi kati kitabe ŋa. O nda daga, o nda dangi na ta ro toxo be ga nti ta ro kitabe ɲa nti ta. Nanta o da kitabe ke be Musa da ga ri, o da kitabe ke ɲa li hudan kande hoyi li Bani Israila, Bani Israila ko dangan. Wa ja'alna minhum a'immatan. O ɲaŋondi baka Bani Israila ko di immanko. Yahduna, i ga kandande ɲaana kati tonŋu ŋa, bi amrina, ti Allah subhanahu wa ta'ala ɲamare ŋa. Lamma, waxati be sabaru, i ga sabari. Wa kanu, a do i ga ɲi, bi ayatina, to ko Allah subhanahu wa ta'ala ayun ŋa, yuqinina, i ga dankala to ko Allah subhanahu wa ta'ala ayun ŋa waxati be. Inna rabbaka. Inna rabbaka. An kaman payre, huwa, a ke ŋa ni, yufassilu, a ke an kaman ɲalli ni fatan pancen dabari, baynahum, komon me naxa, yawmal qiyamati, alqiyaman kota. Fima, o ndi, kanu fihi yakhtalifuna, i ga ɲi me soxini ke be di. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ri ni hatan pancen dabari komon naxa. Awalam yahdi lahum, yala ma bange an ke nda ku soro dangani, kumi lo kamana ŋa ra na ma bangi dangani ba. Kam an ga ba, ahlaknahum, o ga ra soro be no halaki ke, min qabli, mi kane. Min al-qurun, gelli jama dun ko be ke be so, o ga ra ke be so halaki yo. Est-ce que ke maxa wa hakile kindi kun ŋa saba? Yamsuna, i ga terene, fi masakinihim, i taaxu dingiranu ŋa. I kun be ro kamana an ke ŋarandi. O ga ra jama ke be su halaki, ya terene kun jama taaxu dingiranu ŋa. Harsa i kun ta hakile kita ba nanti ke debe, mayna ke debe kara. I di annabi ni me ya garandi ga halaki. Harsa i kun ta hakile kita ti ke ŋa ba. Inna fi zalika, an na ta wa ku di. Kundan ken pala ki moxo di. La ayati, kaba ko ɲani. Afala yasma'una, yala i kun ta mugini ya ba. Awalam yaraw. Yala soro kuma ŋari ya harsa ba. Anna. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala. O ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nasuqul ma'a. Wa ji ɲankandini. Ke suqu minat na gona ji ŋurundi na gesu. Mais Alla ya na ji ɲankandi gilli kammu xadi. Bi mana tumtiru na kammen texendi. O ku Allah subhanahu wa ta'ala wa kammen ɲankandini katti wuɲe ŋa al-jurz. Wuɲe ke be a kante, kante, kante ŋa ni. An ta sima soke me a bakati. Xa Alla na kammen ɲankandi. Fa nukhriju bihi, o na bagandinde ɲa ti ken jiya. Zar'a, soxo. Ta'kulu minhu, i ge ŋa ɲaana baka ken soxo di. An'amuhum, i naaburu ŋa yigene baka ken coxo di. Wa anfusuhum, i menu ŋa yigene baka ken coxo di. Afala yubsiruna, yala i nta ŋarini ya ba. Ya ko ante ba mo nceri. Kammen na yan kana o ɲangal la, men abire, a ga ba na bire. Inga hakle antiya. Wa yaquluna, Alla ti kafirun ŋa ti nan daga na ga persinan ke Mamadu wa. Nanti, mata hadha al-fathu. Alla warnande ma, Alla warnande ma, mata nasrullah alayna. Mata tansuru alayna. Alla nan de, Alla nan ke ŋutu ku kamma kambire. An ke da Alla warnande ma na hankan kira kira kambire ni. Kambire ni Alla nan ke demande, in kuntum sadiqina. Gella gana a ga ra kebe ko tonŋu to ɲa gana ga. Qul, Muhammad an ke nanti, yawmal fathi, demanden kota. Alla ŋa ke demana xa kamma kota be. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum. Kumenu ga kafira xa kota ŋa, yanga xate ke kota ŋa ni. Kulli mana ganga xoto hona le kafiri. Yanga xate ɲan xa kota. Ali mana ganga xoto, kelli mana ganga xoto hona niya. Wala hum, awa kahiru kuma ɲa ga yunzaruna. Inta tergene de. Inta tay mekini kahiri ya ken kota ŋa yanga xate ŋa ni ya kana waxtu be. Fa'arid, Muhammad an ke na ɲenge bakki maxa. Anhum, an ke na muɲi, an na ɲenge bakki maxa. Kebe ga liŋi na ko i na ɲa. Wantazir, an nan terinke, an nan taxani terinka. Maxa perse. Innahum muntazirun, i ga n terinka ndano ɲa ko. I ga ha terinke taxa ya. Maxa sunta ga terinke kita. Xibara ke ga la gari moxo be. Ala gari ɲa kama parce que dugundire muɲani. Kan ke na wara i terinke muntaziruna ke na domi du. I ga terinke ɲa quoi. I ga n terinka ndano ɲa quoi. Wala muntaziruna, i ga terinke taxa ya. Bole be gara kita, kuma a ga n perni hikeri quoi. Ke i be sunta wa kita na hilla gare terinka. Wala Alla ga na watana ko ino, o na mura Allah subhanahu wa ta'ala ma Alla ga no famuni. Digame la be ko ma, o na tafsir ɲi ma lenki, Alla na ma, Alla na rabari ko wa ko ne. Wa siki ke sora, sora ke la fenni ke, wa siki ke, o na ta Alla ga na o famuni o dina ŋa wa na menusu. O mara ɲaxare i go da duwawu muru, nan diya muru dambe i go nda yaxare cumaxa. Alla da ɲa bo i da i go goni kita. Bo o na duyi dangani nanti arna ya ke arna ya dangani ya sabatindi. Ya duwa muru silami lemen cuwa i go ma a ya do a ya gari ma. Mare ɲaxare nti ya duwa wa muru nu nanti i da i go kita quoi. I go sura duyi dangani i go kera geme moxo be. A da ga na silami xibare. Wa duwa ŋa Alla ga na mare ɲaxare ke Alla ga na ya go ke ɲa na xeeriya. Alla ga na ya silami biya. Alla ga na ya go dumande. Alla ga na yaxo ke ɲaana diina ncawati gollun kanma, Alla ga na ro kime ju tangana a jarabun ŋa a noxon di quoi. Wala ti ya duwa muruni dambe yugumanda a yaxari mancuwa. O na mura Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga na yaxo ke sabatindi. Wala ken ni mara ɲaxare wa fare ya ga tona ken di dambe dunkonun ŋa. Nan ti ya duwa murunu. O na Alla ɲaaga Alla ga na yaxo ke ɲa xeeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.